¿cómo están? Estamos en un nuevo video. Robin a Mix-Up. A ver, ahora como ya estamos en Halloween, vamos a hacer algo de Halloween. Vamos. Creo que vamos a hacer un slime. Primero. Pero vamos a echar en un tazón. Bueno. Ya estamos. Vamos a agarrar un tazón. ¿Cuál tazón? Tal ese. No, ese no. Ay, no sé cuál. No sé cuál. No sé. Aquí le echamos. Aquí ya tenemos la mezcla. Aunque se sale un poquito. Vamos a cargar una cuchara. ¿Listo? Vamos a revolver. Vean, ya quedó todo el slime. Ya lo metimos 20 minutos al refrigerador. Vean cómo se hizo. Ya estamos. Espera. Nada, ya estamos ahí. Ya estamos con el slime. Ahora Qué bonito castillo. sacamos Mira. una bolsita. Y ahora metemos el slime ahí. Le enredamos la bolsita pequeña. Lo remoldamos y así quedó. ¿Ya vieron cómo se hace el título? Pueden hacerlo en casa, pero se deben de comprar un slime. Bye.